mwana ngunza. Ambe Mbanza Kongo bu yamwangane, mu ntangu yi kakwiza mundele ku Mbanza Kongo. Ka beto beni kwa ta kiteka, mu yandi beni mundele ka keti lenda ko. L'ennemi de l'Africain, c'est l'Africain lui-même. Bala ba makesa, twatungeno e zola mu bambukila mpasi za mona bankaka zeto ku Mbanza Kongo. Kwa tulendo, dila mia mvutu tata. Bamwangasa Mbanza Kongo, basa fula ndombi kwe bamindele. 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 Tata Vita Kanga bazenga muntu e, oh. Nkusi Mukongo kana zinga e. Yaya Lemba basa fula ngunza e, oh. Nkusi Mukongo kana zinga e. Mama Mafuta basa fula ngunza e, oh. Nkusi Mukongo kana zinga e. Mundele wizidi ku Mbanza Kongo neti système de Gandhi, i tazolo ta ti diviser pour mieux régner. Bamwangasa Mbanza Kongo, basa fula ndombi kwe bamindele. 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 Kimpa kia Mvita bayokana mwana nzi, oh. Nkusi Mukongo kana zinga e. Mbuta Ntoko basa fula ngunza e, oh. Nkusi Mukongo kana zinga e. Kizia kia Mbwatana basa fula ngunza e, oh. Nkusi Mukongo kana zinga e. Bamwangasa Mbanza Kongo, basa fula ndombi kwe bamindele. Bamwangasa Mbanza Kongo, basa fula ndombi kwe bamindele. Bamwangasa Mbanza Kongo, basa fula ndombi, yaya, oh. Bamwangasa Mbanza Kongo, basa fula ndombi kwe bamindele. Beto beni kwa tukweti wonde mu tumula mundele, l'Africain facile à corrompre. Mpasi mingi batalaka bakoko ya beto na Mbanza Kongo, na nkwizulu ya ba missionnaire na kati ya Mbanza Kongo. Oh, ngunza dila e. Mpasi mingi batalaka bakoko ya beto na Mbanza Kongo, na nkwizulu ya ba missionnaire na kati ya Mbanza Kongo. Oh. Na 1482 na kati ya Mbanza Kongo. Oh, ba missionnaire banataka banzambi ya banzenza, ba me nata ba photo ya J.C. Lucifer, ba me nata ba photo ya Sainte Rita, kibibila, chapelet na Saint Michel. Ba me kwiza ku imposer na kati ya bandombi, ndombi fwana sambila yau. Yina bakoko me pamukina yau, ba me manga, ya me kuma muzingu. Ba me manga, ya me kuma kumwana. Oh, ngunza dila e. Na 1735 na kati ya Mbanza Kongo. Oh, ba missionnaire banataka kidimbu ya bunzenza, ba me nata croix, kidimbu ya condamnation. Croix, kidimbu ya malheur. Croix, kidimbu ya mpasi. Kaka na kisika ya mpasi nge lenda kukuta croix. Na la morgue, croix ikele nkunzi. Ambulance, croix ikele nkunzi. Corbillard, croix ikele nkunzi. Tindula Croix-Rouge ke bake ba mambu ya mpasi. Ba ke mwangisa nge inzo, ba ke tula croix na cimetière, na pharmacie. Kansi na nge muntu ke na sosa luniakusu, nge ke baka croix, nge ke tula na laka ya nge. Yina inki nge ke sosa na luzingu ya nge? Luniakusu to mpasi ya luzingu ya nge? Nkunzi e, yindula. Oh, ngunza nzila e. Na Mbanza Kongo kanda ndombi me safuka mingi. Kubula ti kubula ve. Kuzenga ti kuzenga ve. Kuyoka ti kuyoka ve. Bundongo ti bundongo ve. Oh, nzila e. Ah, yaya Nkuku dia Leo, yaya Boa, yaya Musungi dia Masengo, yaya Bayi, Atipo dia Mputu, na tata Tati dia Nzau. Nyakiseno bana makesa, bo batiri na nzindu za bamvemba nzinga. Ah. Mama Mfumu a Longo, kimpindila dia bansimba. Ntangu ni zokwa. Mbuta Misamu dia Kilonda, na yaya Miete dia Nsele. Mbola tela tata Mpangala, ti mamu Ndele dia Matoko, bunene bwandi bumonekene. Ah, bundu dia ngunza, dienda ku ntwala. Mama Kunzi Malonga na Tumusa, na mama Kunzi Nawa. Ah, ntangu ni zokwa.